بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чи играми тир Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хайи рабиуль-авваль вацра чна Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم мавлиддикай ахъайзава. Ва мавлиддин къене вуч кӀвалахар ийизватӀа, чаз мавлид вуч кӀвалах ятӀа, гьар патахъай чир хьайила мусурманрин рикӀе иман кӀеви жеда, ва мусурманриз чир жеда хьи, чи бубайри динда авай, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام рехъ кьуна, гьадан суннадал дуьз рекье физвай чи бубайри гьикӀ кӀевиз кьунватӀа и кӀвалахар, ва чна шукур ийида хьи Аллагьу Тааладиз, шукур хьуй ваз, я Рабби, чун гьа михьи бубайрин рекье вуна наставлятна, гьабурун рекье чун ава, гьабуруни тухунвай рехъ я чи Мугьаммад пайгъамбардин рехъ صلى الله عليه وسلم. Ва однако чна са гзаф кӀвалахар ава, къенин юкъуз чна ийизвай амал, ибадат. Чаз чизва гьам рикӀяй чувство ава, чаз чизва гьам дуьз кӀвалах тирди, хъсан кӀвалах тирди, но однако са-са вахтара чаз гьа дуьз кӀвалах именно обосновать ийиз, далилар, доказательстваралди гьа кӀвалах кьиле тухуз чир жезвач. К примеру, са кӀвалахдиз, са касдиз, са кесиб касдиз, са кьуьзуь дидедиз, бубадиз кӀвале яд авачирла, са ведро ацӀарна гьадаз яд тухун кӀвализ, им хъсан кӀвалах тирди виридаз чизва. Садаз шак авач хьи, им хъсан кӀвалах тирди, но однако ваз суал гайитӀа, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام а кӀвалах ая лагьанани ваз, лагьаначди лагьана, суал гайитӀа, ну, ахьтин суал за чиз гуда гьихьтин касди? Лап, лугьузвайвал, рикӀе нифакь авай касди, лицемер авай касди. То есть дуьздаказ иман Пайгъамбардихъ авачир касди. Но однако гьахьтин суал мумкин возникать хьун ам. Кьуьзуь дидедиз ведро ацӀурна яд тухун суваб кӀвалах яни, тушни лагьана суал гайитӀа, далил гьина ава Къуръанда, гьадисда лагьайтӀа, чаз са вахтара гьам чир жезвач, но хотя мы знаем, что на самом деле хъсан кӀвалах тирди чизватӀани, далил чир жезвач. ГьакӀ хьайила мавлид им хъсан кӀвалах тирди, за чиз садазни шак туш, мавлид кӀелайла чи вилерай физвай нукьарни, Аллагь патал жезвай чи рикӀни, чи вилерни, а мавлиддал жезвай ощущение инсанриз хотя бы са секундада Аллагь рикӀел атана, гьадан Пайгъамбардиз ашукь хьана, гьа кӀвалахар дуьздаказ мавлид авур касдиз чида, тавурдаз гьам гьикӀ чир жеда? ГьакӀ хьайила мавлид генани чна гьар жуьредин, гьар патахъай вуч кӀвалах ятӀа, чна ихтилат ийизва, чир хьун патал мавлид авун гьихьтин суваб кӀвалах ятӀа. Вучиз лагьайтӀа къенин юкъуз акъатзава инсанар, мавлид герек авач, мавлид авачир, мавлид Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام авур туш лугьузвай ихтилатар акъатзава, гьакӀ хьайила ийизва ихтилатар чна. Чаз чизва хьи, гзаф кӀвалах тахьайтӀани, чна лагьанвай тир, мавлиддин къене вуч аватӀа, зикр авун, Къуръан кӀелун, гьадисар кӀелун, и кӀвалахар чна фейи жуьмяйрал ахъайна. Гила чна продолжить ийида, мад са кӀвалах ава мавлиддин къене, чаз чизва, чи бубайриз, чӀехибуруз, особенно чӀехи поколениедиз акуна хьи, а вахтар дин запрещённый вахтар тир, дин запрет авай вахтар тир, ихьтин мискӀинар ахъайна, ихьтин мискӀинра капӀ авун, кӀватӀ хьун, жуьмяяр авун, проповедяр авун, газет, журналар, дискар, диндин рекье абур авун авачир, я са исламский са мажлисар ийидай мумкинвал авачир, даже жуван кӀвале капӀ ийидай мумкинвал авачир. Инсанар лап квез чизва чӀехи поколениедиз, особенно капӀ къадагъа авунвай вахтар тир, дин къадагъа авунвай вахтар тир. Гьа вахтунда основное слово Аллаха до людей через что доставляли? Основном Аллагьдин калам инсанриз квелди гьи чкайрал агакьарзавай тир? Жуьмядал яни, телевидениеда яни, радиода яни, газетра яни, гьинай агакьарзавай? И кӀвалахри вири агалнавай тир, единственный амукьнавай кӀвалах тир тайнадаказ через мавлиди. 70 лет коммунистри гьа вахтара атеистическое воспитание авай вахтара, запрет авай вахтарани именно инсанриз диндин ихтилатар чир жезвай тир именно мавлиддай. Мавлиддай. Мавлидар авуна, гьанал кӀватӀ хьана, са кьве ихтилат авуна диндин, гьам кӀвале мавлидар ийиз, гьанай Аллагьдихъ рикӀ ялиз, диндихъ рикӀ ялиз, гьакӀ авай тир инсанар. Именно через мавлид Аллагьу Таалади берекат, мавлиддин берекатдалди хвена чи дин, чи Дагъустанда. Гьам еке кӀвалах тушни, Аллагьу Таалади къалурна чи вилералди чаз. Ва къенин юкъузни, особенно чи южный часть Дагестана, и не только южный часть, вообще, если фикир кьуртӀа, шумуд кӀвалер ава къенин юкъуз, гьа кӀваляй я капӀ ийизвай кас авач, гьа кӀваляй я жуьмядиз къвезвай кас авач, гьа кӀваляй я гьадисар кӀелзавай, Къуръан кӀелзавай, илим къачузвай кас авай туш, диндикай особо понятиени авай туш. Я Аллагьдин калам, зикр авун гьа кӀваляй аквазвай туш гьа кӀваляй. Но чи шумуд кӀвалер ава чи хуьрени гьахьтинбур авайди. Ну, гьа кӀвалериз Аллагьдин калам, Къуръан кӀелун, зикир авун, салават гъун, гьа кӀвалериз мус къвезвайди, фикир це куьне, стхаяр, къвезвайди именно мавлид хьайила. ТахьайтӀа ни ийизва кьван кӀвале, чи кӀвалера гьихьтин мажлисар авуна, мусурман стхаяр, ша са къе чун кӀватӀ хьана, чна диндикай ихтилат ийин чи кӀвале, ша са Къуръан кӀелин, гьадисар кӀелин, ша са пайгъамбардин уьмуьрдикай ахъайин, ша са салават гъана, зикир авуна, кӀватӀ жен чун лагьай, мус кӀватӀ жезвайди чун, гьар кӀвале кӀватӀ жезвани чун гьакӀа? Чи хуьре, например, са еке кӀвалер ава, кӀватӀ жезвайбурни ава, ну, кӀватӀ тежезвайбур гзаф ава. Ну, гьа кӀвалерани Аллагьдин калам кӀелуни, и лагьай кьван кӀвалахар кьисмет жезва, мавлид авурла. Мавлиддин къене гьахьтин еке берекат ава. Гьадалай гъейри, инсанди лагьайтӀа, Къуръанда, гьадисра кхьенвач кьван мавлид ая лагьана лагьай гаф, мумкин инсандин сивяй акъатун, хотя необоснованный гаф, гьахьтин касдиз зи совет квез, гьамиша гьакӀ лугьузвай касдиз вичиз лагьана кӀанзава, Къуръан, гьадисда гьинал кхьенва мавлид ийимир лагьана. Самый лёгкий вопрос течир касдиз. Начиная Къуръан, гьадис, что-то мы искать начинаем, жуваз течир кӀвалахар, гьахьтин касдиз суал гана кӀанда вичиз. Къуръан, гьадисда гьина кхьенва мавлид запрещённый кӀвалах я лагьана. Точка. Если Къуръанда, гьадисда кхьенвачтӀа запрет лагьана, квелди обосноваться хьана запрещатьзавайди мавлид. Вучиз лагьайтӀа пайгъамбардини лагьанва, чна гьа вилик жуьмяйра лагьанвай тир, гьадисни ава, Аллагьу Тааладин аятни ава: وما نهيتكم عنه فانتهوا. За квез запрещатьнавай кӀвалахар ийимир лагьана. За тавур кӀвалах ийимир лагьанвач пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. За тавур кӀвалах ийимир лагьанвач. Ада лагьанвайди за запрещатьнавай кӀвалахар ийимир. ГьакӀ хьайила, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, тавур кӀвалахар гзаф ава. ГьакӀ хьайила, пайгъамбарди тавур кӀвалахар тийиз хьайитӀа, чна къе и курткани алукӀиз жедач, микрофонди рахазни жедач. Вучиз лагьайтӀа гьада, عليه الصلاة والسلام, ихьтин курткани алукӀай туш, ихьтин микрофондини рахай туш. ГьакӀ хьайила гьада тавур кьван кӀвалах ийидай ихтияр авач лагьай гаф туш. Ийидай ихтияр авач ада ийимир лагьай кӀвалахар. Вичини гьада гьакӀ лугьузва: за ийимир лагьай кӀвалахар куьне ийимир лагьана. Но Къуръанда, гьадисда мавлиддикай кхьенвач лагьайтӀа, таб я. Къуръанди, гьадисди, наоборот, чун призыватьзава мавлиддин къене авай вири кӀвалахар авуниз. Са екебур чна ахъайна авунвай тир, и зикр, салават, Къуръан кӀелуникай, генани продолжить хъийида. К примеру, мавлид язва Аллагьу Таалади чаз Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гана, чун гьадан умматдай алай халкь авуна, лагьана Аллагьдиз шукур ийиз къалурзавай радость, шадвал къалурзавайди вуна, что вун Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, умматдай халкь авуна Аллагьди, ваз Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гана лагьана. Гила мумкин суал гуда, им чна, например, гьар жуьредин чкайра ийизва кьван, ам шадвал герек кӀвалах яни, гьакьван куьтягь тежер шадвал, Пайгъамбар дуьньядиз атана лагьана мумкин са касди лугьун. Ам шадвал выражатьна кӀанзавани? Къуръанда Аллагьу Таалади лугьузва, Сурату Юнус, 47 лагьай аятда Аллагьу Таалади лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Вуна лагь, я Мугьаммад, лугьузва, гьабуру шадвал къалурай чпин Аллагьди ганвай рагьматдиз. Рагьмат лугьузвайди милость Аллагьа. Аллагьди ганвай милость чпиз гайила, Аллагьди са рагьмат, милость гузва чаз. Гьам гайила, радость, чпин шадвал къалурай лугьузва. Гила муькуь аят Аллагьу Таалади лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Пайгъамбардиз обращаться хьана Аллагьу Таалади лугьузва: за вун рагьмат яз ракъурнава алам, вири алемдиз лугьузва. То есть милость яз ракъурнава. Им язва Суратул Анбиядин 107 лагьай аят. То есть теперь и кьве аят сравнить ая. Сад лагьай аятда лугьузва Аллагьдин милостдиз шадвал къалура. Муькуь аятда лугьузва Аллагьдин милость вуж я? Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, лугьузва, вун Аллагьдин милость яз ракъурнава лугьузва. Аллагьди ганвай милостдиз чна, гьатта первый аятдиз амал авуна, чна шадвал къалурзава. Аллагьу Таала эмир гана кьван чаз, квез ганвай милостдиз шадвал къалура. Чаз ганвай милость Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, виридалайни еке милость, гьадалай еке милость вуч ава чаз? Гьам авачиртӀа, къе чун мусурманар жедачир, чаз لا إله إلا الله лугьудай калима чир жедачир. لا إله إلا الله чаз гьина чир хьанвайди, Аллагь сад тирди гьина чир хьанвайди? Ам ни агакьарнавайди чаз? Пайгъамбарди туширни, صلى الله عليه وسلم? Гьам авачиртӀа чаз гьа калима даже чир жедачир. ГьакӀ хьайила, гьам атана лагьана чна шадвал къалурзава Аллагьу Тааладиз, я Рабби, ваз шукур хьуй лагьана ийизвай мажлис язва мавлид. ГьакӀ хьайила шадвал къалурун им сад. Кьвед лагьайди, Къуръанда чна лагьайвал, Пайгъамбардин уьмуьрдикай ахъайзава. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. За ваз ахъайзава, я Мугьаммад пайгъамбар, лугьузва, вилик авай пайгъамбаррин уьмуьрдикай, абур ахъайзава ваз, лугьузва, ихтилатар, ви рикӀе иман иви жедайвал. То есть, мавлиддин чна ахъайзавайди Пайгъамбардин уьмуьрдикай, صلى الله عليه وسلم, чна лагьайвал виликни, Бес пайгъамбардиз ахьтин ихтилатар ийидайла, вилик квай пайгъамбаррин историяр, гьабуру гьикӀ сабур авунватӀа, гьабуруз гьихьтин четинвилер акунватӀа, гьихьтин михьи ксар тиртӀа, пайгъамбардиз ахъайзавай Аллагьу Таалади, ви иман генани кӀеви жедайвалда, я Мугьаммад, лугьузва Аллагьу Таалади пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام. Если гьадаз ахьтин ихтилатар ийизватӀа, чаз тем более герек тушни ахьтин ихтилатар? Чи иман кӀеви жедайвал, чи иманни пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, иман сад жедани. Чун тем более нуждающийся тушни ахьтин примерар гъидайвал. ГьакӀ хьайила пайгъамбардин уьмуьрдай примерар гъизва чаз мавлиддал. Мад лугьузва хьи, гьам са югъ обособлятьна мавлидар, в принципе, чна только Рабиуль-авваль вацра ва только 15 лагьай Рабиуль-аввалда ийизвай туш. Квез виридаз чизва, мавлидар ийидай ихтияр авайди круглый год. Любой вахтунда ихтияр авайди. Любой круглый год ая, вуч лагьайтӀа, вуна ви шадвал пайгъамбар ракъурна лагьана, только са юкъуз къалурна кӀанзавач. Вуна шадвал гьар юкъуз къалура. Но гьа 15 лагьай Рабиуль-аввални гьамани чаз шад югъ я. Гьамани шад югъ я, именно 15 лагьай. Гьа вахтундани мумкин лугьуда, ам а югъ вучиз обособлятьзава, ам а югъ пайгъамбарди, عليه السلام, возвеличивать авур туш вич хайи югъ, чна гьам день рождения отмечатьзава, гьам день рождениядал шадвал къалурзава чна, гьам день рождения пайгъамбарди, عليه السلام, вичи авур туш и так далее, ихьтин гафар лугьузва. Ам заз чиз гьина акъатнавай гафар лагьайтӀа, заз чиз акъатнавайди, къенин юкъуз и аялар гваз уже къалурзава, чна чи аялар вердишзава, день рождения лугьуз, жемятар кӀватӀиз, из кӀанзавай кас гьатӀадаз подарокар тухуз, гьатӀада идаз подарокар гуз, гьерекьар, шампанскияр эцигиз, гьатӀа отмечатьзавай день рожденияр хьиз хьанватӀа заз чидач ман, пайгъамбарди, عليه السلام, день рождения гьакӀ отмечатьзава лагьай гаф туш ам. Наверное, из-за этого, может быть, садра лугьуз жеда, пайгъамбардин день рождения, صلى الله عليه وسلم, им са югъни туш лагьайди. Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, вич хайи югъ, играми югъ, пак югъ тирди гьада вичи лагьанвайди. Вичи лагьанвайди, вич хайи югъ гьакӀан югъ лагьанач гьада. Наоборот лагьана, а югъ вичи возвеличивать авуна. Квелди лагьайтӀа, пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, са сефер суал гайила, и понедельникдин юкъуз сив хуьникай. Ада лагьана, са шумуд икьабурни ава, ада лагьана, понедельникдин юкъуз зун ханвайди лагьана. То есть ада лагьана хьи, вич хайи югъ ада обособлятьна квелди, шампанскияр эцигналди, кӀанзавай кас подарокар гуналди ваъ, гьада вичи югъ, вич хайи югъ возвышатьна квелди, сив хуьналди, то есть ибадатдалди. Чнани гьа югъ возвеличивать вуч авун? Сив хуьх, ибадат ая, Къуръан кӀела, аятар кӀела, зикир ая, ибур вири ийизвайди мавлиддин къене. В чём запрет? Пайгъамбарди, عليه السلام, авунвайди вуч я, вич хайи югъ возвеличивать авунвайди вуч я? Не то что вич хайи югъ, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьадис лугьузва хьи, خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم. Виридалай хъсан югъ лугьузва, вичел рагъ атанва лугьузва, ну, из сотворённых дней Аллаха самый лучший день, это день пятница лугьузва. Вучиз лагьайтӀа пятницадин юкъуз Аллагьу Таалади Адам халкьна лугьузва. То есть день рождения Адама получается, عليه السلام. Рождение хотя не к месту, ам чаз чизва Адам пайгъамбардин бубадин очереди, то есть халкьнавай югъ я ман. Если Адам пайгъамбар халкьнавай югъ яди, яни еке югъ яз мусурманриз жеди, умматдиз, вири инсаниятдиз, или пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, дуьньядиз атай югъ яни. Имани са вопрос туш, и гъавурда кьун тийидай вопрос туш, вучиз лагьайтӀа Адам вични, Адам пайгъамбар, عليه السلام, имам Гьакима ва маса алимри агакьарзавай гьадис лугьузва хьи, Адамдин тавба Аллагьу Таалади кьабул авурла, пайгъамбардин гьуьрметдай тӀалабнавай ман гьада. Гьа вахтунда гьана лагьай тир Аллагьу Таалади Адам пайгъамбардиз: لولا محمد لما خلقتك. Мугьаммад туширтӀа, за вун халкьнавайди я, Адам, лагьана. ГьакӀ хьайила чаз чизва, Адам вични халкьнавайди Аллагьу Таалади чи Мугьаммад играми тир пайгъамбардин гьуьрметдай, صلى الله عليه وسلم. Бес Адам пайгъамбар хайи югъ возвеличивать хьайила, жуьмя югъ лагьана, бес чи пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, хайи югъ вучиз вилик югъ жедач? Кто может с этим спорить? Адалай има имам Муслима агакьарзавай гьадис я. Мад имам Муслима агакьарзавай мад са гьадис лугьузва хьи, квез виридаз ван хьайиди Абу Лагьаб лугьудай кас, Абу Жагьл, Абу Лагьаб, Абу Суфьян, и ксар квез виридаз ван хьайи тӀварар я. Ну, Абу Суфьяна, шукур Аллагьдиз, ада дин кьабулна ахпа. Ну, Абу Лагьабни Абу Жагьл, абур неверующийриз яз кьена ва дуьньяда аваз Аллагьу Таалади гьабуруз жегьеннемдин цӀай жеда лагьанвай тир Абу Лагьабан патай. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. Гьам аят Къуръандин, сура квез чизва, именно Абу Лагьабдин патай, гьадан, по поводу Абу Лагьаба ракъурнавай целый аят, сура ава Къуръанда. Гьа сурада лугьузва, Абу Лагьаб жегьеннемда жеда лугьузва, ну, коротко лагьайтӀа. Гьа Абу Лагьаб гьам тир пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ими тир, ими тир, хайи ими тир Абу Лагьаб. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, дуьньядиз атай юкъуз, и имидиз чизвач гьам будущий пророк тирди, что вич гьадаз акси жедай тирди и так далее. Идаз кӀвалахар пака гъавурда авач има, идаз хтул хьанва, стхадиз гада хьана. Ам чазни чизва, чазни виридаз шадвал жезва, о, стхадиз, чи тухумда са итим хьана, шадвал я стхадиз аял хьайила, тем более гада хьайила, шадвал я, шад югъ я. Гила ида ни вучиз, ида вучиз, ам агакьарнавай дишегьли, ам тир, лукӀ тир, ну, рабыня, Сувайбат лугьудай дишегьли тир, она была рабыней Абу Лагьаба. Абу Лагьабаз и ихтилат, и муштулух лугьузвайди гьикӀ лугьудайди лезгидал, им агакьарзава и дишегьлиди лугьузва, бес ви стхадиз гада хьанва, ваз хтул хьанва. Ам шад хьана, заз хтул хьана, и шад хабар гъайи кас лагьана, за вун азад ийизва лагьана. Вун лукӀ туш, къенин йикъалай вун уже азад, свободный дишегьли я лагьана, освободитьна суваб кӀвалах ихьтин ам авур тир, ну, гьа касди. Освободитьнавай тир от рабства эту рабыню. И Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ахъайзва Аббас, адан и муькуь имиди, гьадаз ахварай аквазва, уже кьейила кьулухъ, атӀа Абу Лагьаб кьейила кьулухъ, ахварай аквазва, гьар понедельникдиз ам Абу Лагьаб жегьеннемда авайди. Идаз аквазва ахварай, что гьар понедельникдиз Абу Лагьабаз азаб тӀимиларзава Аллагьдин патал, Аллагьди тӀимиларзава лугьузва азаб, гьа шадвал къалурун патал, за то, что он обрадовался дню рождения пророка, عليه الصلاة والسلام. Гьам дуьньядиз атана лагьана, адаз ам чизвач, пайгъамбар хьана, шукур хьуй Аллагьдиз, единобожиедиз призватьзавай, пайгъамбар атана лагьана тушир ам шад хьанвай. Хъсан кас дуьньядиз атана лагьана тушир ам шад хьанвай. Ам шад хьанвай, вичин хтул хьана лагьана. И то он проявил какую-то любовь к пророку, عليه الصلاة والسلام, в день его рождения. Гьа кӀвалах патал гьадаз гьар понедельникдиз азаб тӀимиларзава, жегьеннемда авайди азаб тӀимил гзаф хьун, куьнелди вуч разница ава лагьана. Вуч разница аватӀа, са тӀубни эциг цӀаял, вири беденни гадар цӀаял, гьикӀ жедатӀа килигин. Разница авайди. Поэтому недаром семь уровней ада тоже есть. Если без разницы было бы, азаб гьар жуьрединбур авайди уровняр. Поэтому и Абу Лагьаб кафир, и жегьилрин чӀалал лугьузвайди, натуральный кафир лугьузвайди. Натуральный кафир, има гьахьтин кафирдиз, даже Пайгъамбар عليه السلام хана лагьай, хайи юкъуз шад хьана лугьуз, и натуральный кафирдиз тӀимил жезва лугьузва азаб. Гила Пайгъамбар хана лагьана рикӀин сидкьидай, Аллагьни рикӀе аваз, Аллагь сад я лугьуз, Мугьаммад пайгъамбар кӀанз, гьадаз ашкъи аваз, шад хьайи, 12 Рабиуль-аввалдиз шад хьайи кас, им чӀуру кьве авай лугьузва садра. Им гьикӀ гъавурда кӀвалахди кьилиз физвач. Им, идаз тем более ам жедачни. Аллагь сад я лугьуз, Мугьаммад пайгъамбар عليه السلام рикӀе аваз, гьа кӀвалах шадвал къалуратӀа, генани гьам жедачни. Куьне фикир це, стхаяр, гьа кӀвалахдизни. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, мад югъ возвеличивать авунач лагьайтӀа, гьам хайи югъ возвеличивать авунач лагьай гаф, гьам дуьз къвезвач. Им сад, кьвед, пуд далил гъана чна, мад са далил ава, гьадисар ацӀанва, гьабурукай сад язва хьи, известный гьадис я, им садазни шак авачир, Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, переселяться хьайила Мединадиз, куьч хьайила, квез чизва гьанан гьикӀ встречатьнаватӀа, ам вири, ам квез хабар ава, ва анал авай тир иудеяр, евреяр ва еврейри Ашура юкъуз, и Мугьаррам вацран 10 лагьай юкъуз, гьабуру сив хуьзвай тир. Ва суал гайила Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, куьне вуч патал сив хуьзвайди именно и юкъуз лагьайла, абуру лагьана хьи, и югъ лагьана Аллагьу Таалади Муса пайгъамбар Фиръавндикай спасатьнавай хьанвай югъ лагьана има. ГьакӀ хьайила чун шад хьана, гьам азад хьана, спасение гана Аллагьди яз лагьана, шад яз чна гьа югъ возвеличиватьназва лугьузва сив хуьналди. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, квелай чаз Муса пайгъамбар мукьва я лугьузва. То есть гьадан рекье авайбур чун я лугьузва, куьн туш лугьузва. Ахпа Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, после этого Ашура юкъуз сив хуьз башламишна лугьузва. Ва чазни къенин йикъалди гьам суннат тирди виридаз квез чизва, садазни ам авач, Ашура юкъуз сив хуьн има суваб кӀвалах тирди. Ва Аллагьу Таалади Муса пайгъамбар Фиръавндикай спасатьнавай югъ яни великий югъ, или Аллагьу Таалади рагьмат, милость яз вири алемдиз, вич патал вири шейэр халкьнавай пайгъамбар хайи югъ яни великий югъ. Куьне фикир це гьа суалдизни, мусурманри гьар сада вичи жаваб гурай. Гьамани гьахьтин югъ чаз аквазва хьи, возвеличивать ийидай ва авай югъ тирди. Ва имам Агьмада лугьузвай ихьтин гьадис ава чаз мад далил, куьрелди лагьайтӀа, мавлиддикай чаз аквазва хьи, агъзур йисаралди, агъзур йисуз мусурманар хъсан килигзава. Ва чна виликай жуьмяризни ахъайнавай, са гьукуматни авай туш, са гьукуматни дуьньяда мусурманар авай, мавлид тийизвай. Мавлид тийизвай пӀипӀ авай туш дуьньяда. Вири мусурманри, большинство мусурман вири дуьньяда ийизва мавлидар. Ни вуч лагьайтӀани. И кӀвалахдиз вуч лугьуда чна? Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вуч лагьанатӀа? Может быть, Пайгъамбарди лагьана жеди, вири мусурманри отмечатьзавай кӀвалах ам чӀуру кӀвалах я лагьана. АватӀа гьахьтин, или наоборот лагьанатӀа? Килиг, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лугьузва, имам Агьмада агакьарзавай гьадисда: ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. Мусурманриз, вири мусурманриз, большинство мусурманриз хъсан кӀвалах яз акур кӀвалах, гьам Аллагьдин виликни хъсан кӀвалах я лугьузва. То есть большинство мусульман во всём мире мавлид видят хорошим делом, значит, оно перед Аллахом тоже хорошее дело. Мавлид ийизвайди, стхаяр, Аллагь рикӀе авай касди, Пайгъамбардиз любовь авай касди. ТахьайтӀа Пайгъамбардин рекье ша, Пайгъамбар квез гзаф кӀан хьухь, Пайгъамбардин суннадал вач, Пайгъамбардин уьмуьрдикай чирзавай, Пайгъамбар, Пайгъамбар, Пайгъамбардикай ахъайзавай. Такой мавлид зачем будет проводить человек, который не любит пророка, عليه الصلاة والسلام, хотя бы на капельку? Ва мавлидиз фейила чи рикӀе иман кӀеви жезвайди, Пайгъамбар гзаф кӀан жезвайди са тӀимил кьванни. Даже рикӀе ахьтин гьакӀ, ша стха лагьана гьакӀ са кваз кьван тавуна къвезвайбурни мавлидал, всё равно, если чуть-чуть фикир гайила, гьабурузни са тӀимил баракат жезвайди. Бес мавлид ийизвай кас, значит, им жезва Пайгъамбар кӀанзавай кас я, кӀанивал рикӀе авай кас я, а Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, المرء مع من أحب, инсан жеда ахиратдин юкъуз, вичиз вуж кӀанзавай тиртӀа, гьадахъ галаз жеда лугьузва къияматдин юкъузни. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди хьиз, гьадан асгьабри хьиз, чӀехи алимри, михьи ксари хьиз чагай ибадат ийиз жезвач, чагай ахьтин абур жезвач, хотя бы гьабур кӀан хьун чи спасение гьана авайди. Хотя бы хъсан ксар кӀан хьайитӀа, гьа хъсан ксарихъ галаз къарагъарни хъийида лагьана умуд ква и гьадисдиз килигна чи Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم. Ва гьамиша чна гъизвай гьадисни эхирда гъида чна, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Садазни шак авачир гьадис язва, достоверностдиз имам Муслима ва алимри агакьарзавай гьадис я. Ни хъсан рехъ къалурайтӀа лугьузва, ни цӀийи сунна кутуртӀа лугьузва, гьадаз жеда лугьузва гьадан сувабни ва вичин гуьгъуьна фейи кьван вири ксарин сувабни жеда лугьузва. ГьакӀ хьайила и мавлид, даже если было бы новшеством, то все мусульмане посчитали хорошим новшеством, и гьадан къене са чӀурувални къалурнач, даже если оно было бы новшеством. ГьакӀ хьайила не то что гьам авур касдизни суваб жеда лугьузва, ва гьадан гуьгъуьна фейибурузни суваб жеда. Аллагьу Таалади чаз гьахьтин Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, восхвалятзавай, гьадан патал чи рикӀе иман кӀеви жедай, муьгьуьббат кӀеви жедай, гьахьтин межлисар гьар са мусурмандиз Аллагьу Таалади вичи кьисметар авур. Амин. Вассаламу алейкум ва рахматуллагьи тааля ва баракатугь.